Ma arvan, et siin eriti viimase aasta jooksul on toimunud ikka väga põhimõtteline muutus ja on täiesti selge, et ilma poliitilise ja diplomaatilise toeta Kuveidi turul sellist läbimuret saavutada ka meie ettevõtetel on piisavalt raske. Siin ütleme aastate pikkune kaubavahetuse numbrit statistika näitab tegelikult, et see on üpris madal võrreldes kas või Araabia Ühendemiraatidega. Üks 10 korda väiksem on meil kaubavahetuste nagu Kuveidiga. Aga ma usun, et suursaadik Jan Reinholdi, tema meeskonna ja ka tegelikult Eesti kasvav tähelepanu siia Kuveiti ja juba loodud ka eellepingud. Ma usun, need kohtumised, mis meil siin olid kaubanduskojas ja ka poliitilisel tasandil, olid väga oluliseks ukse avamiseks, et juba selle peale ehitada järgmisi kohtumisi. Ja et ma usun, et tegelikult see potentsiaal on Kuveidi suunal olemas ja ka siinpoolne huvi, kaubanduskoja huvi meie ettevõtteid Kuveidis tutvustada, teisest küljest ka Kuveidi enda huvi otsida võimalusi Eestisse investeerimisel on täiesti olemas. Et ma arvan, et järjekordne kinnitus, kui oluline oli meil saatkonna avamine siin regioonis ja kohalolek on see, mis tagab ka sellise püsiva kindlasti kontaktide baasi. Meie visiit Araabia Ühendemiraatidesse ja ka Kuveiti on selles mõttes unikaalne, et see oli esimene. Mitte kunagi ei ole Eesti delegatsioonid Riigikogust käinud Araabia Ühendemiraatides ja ka Kuveidis on tõepoolest korra käidud, kuid sellest on palju aastaid. Meie kohtumised olid väga hästi planeeritud, suur tänu meie suursaadikule ja saatkonnale. Me saime kokku oma otseste kolleegidega siin Kuveidis, saime rääkida ka spiikriga, nii samuti nagu ka Abu Dhabis oli võimalus kokku saada ja mõtteid vahetada ka oma otseste kolleegidega väliskomissionist. Need visiidid, mis Kuveidi puhul said alguse juba aastal 1994 Eesti presidendi Lennart Meri poolt ja nüüd sai jätku tänase Eesti presidendi visiidiga, on ka kohalikul rahval hästi meeles. Nad peavad Eestit edumeelseks riigiks. Kõigil on teada, et me oleme IT-alal tugevad, meie haridussüsteemi kiidetakse ja alati rõhutatakse seda, et teinegi kord saavad ka väikesed riigid anda oma suure panuse. Siin kohal on tore ju veel kord meenutada, et julgeoleku nõukogus ÜRO-s äsja lõpetas oma 2-aastase tööperioodi Kuveit. Täna on seal Eesti ja see on ka siin inimestel hästi teada. Kõigil kohtumistel avaldati soovi suhete jätkamiseks nii majandustasemel, poliitilisel tasemel, ka kultuuritasemel. Ma arvan, et see visiit oli õnnestunud ja mis seal muud, kui loodame, et need kutsed, mida me esitasime oma kolleegidele nii Araabia Ühendemiraatides kui ka siin Kuveidis, võetakse vastu. Me loodame, et nad tulevad Eestisse, et kõike seda koostööd jätkata.